thobela, dumelang, ke a le lotjha, ke re mošate ka moka ka mo lapeng, ke a le amogela mo go semoya ka Dr. Makgabo. Ke rata le go amogela ba ile gore ke mathomo ba tsena mo lenaneo la rena, ke re na ba maoto le nwe metsi le ipsine ka taba tše ke le tshwaretse go tšona. Le re ge le ipsina ka taba tše ke le tshwaretse go tšona, ke kgopela gore ka tswetswe le se ke la lebala go subscriber, la like page ya rena, la kgotla notification bell, la abelana le ba bang ba le ba tsebago di-video tša rena. Ke a le leboga. Le kgono ke rata gore re bolele ka dilo tše 6 tše e leng gore badimo ba rena ba rata gore re di dire. Dilo tše 6 tše e leng gore badimo ba rena ba ka thaba kudu ge ba ka bona re di dira. Ge ke bolela ka badimo, ke bolela ka badimo ba ile gore ba re fa di-spiritual gift go batho ba ile ba nang spiritual gift. Ke bolela ka badimo ba ile gore ba mo leseding ba e leng gore ba re protector. Everyone o na le a guardian angel, badimo ba ile gore ba mo protector. Ke bona badimo ba bang ba ke bolelang ka bona. And then ebile ke bolela ka badimo ba e leng gore le bona ke batho ba ga borena ba ile gore ba se ba fetile mo lefaseng le re leng mo go lona. Eupša ga se batho ba kgona go ya into the light, ga se batho ba kgona go ya mo leseding ka gore memoya ya bona e sa tlaišega. Go na le dilo tše le gore di sa ba gatelela, di sa ba gogela ka lefaseng la ka keno. Ga ba kgone go bona seetša, ga ba kgone go bona kganya, ke ka fao ba sa kgoneng gore ba ye into the light. Mohlomong ba bang ba e bona mare ba palelwa. So ke responsibility ya ka le wena, rena re sa le go gona mo lefaseng, rena re sa phelang, gore re rapelle batho baki modimo a ba tshwarele dibi tša bona, diphošo tše le ba ka ba di dirile ge ba le mo lefaseng, gobane re le batho ba nama re a senya. Modimo a ba tshwarele gore ba kgone go bona kganya, ba ye into the light. Ke mošomo wa ka le wena. And then ebile ke bolela ka badimo ke akaretša le ba le ba seprofeto ba le the prophetic ones. Ke akaretša le bona ba le gore bona ka mehla ba phela ba le on the light, ba phela ba le ka mo kganyeng, gobane ke badimo ba rena ba le gore ke ba le bathapele, ke di-spiritual guides ba ke bolelang ka bona. So go na le dilo tše 6 tše e le gore badimo ba gago ba ka thabela gore wena o di dire o ntse o sa le mo lefaseng. Okay, a re thomeng. Ya mathomo ke communication, go bolela le badimo, polelo le badimo. Badimo ba tla thaba kudu ge wena o ka leka gore ka mehla o fele o bolela le bona. Go ena le a spiritual gift, o ena le dimpho tša semoya, o tsebe gore wena ntse badimo ba nyaka mo go wena gore o bolele le bona every day, a gona la mahala. Badimo ba gago ba phela le wena 24/7, go ena le spiritual gift. Jwale nagana kore o no ja example e ke fa moke, nagana a kere ke nna ka mokgono, ke nna wa geno, ke nna koko wa gago, ke tla go wena everyday ebile ke phela le wena everyday. Wa tsa re keng everyday 24/7. Okay, go lokile ga o mpone ka gore ke tla go wena as moya, mare nagana everyday o dutse di mampete, ke tla ke dula gaufi le wena. Nako ngwe ebile ke le ka go tshwaranyana ebile wa fila gore ka re ke tshwere ke motho o ntshwere mo so, mare wa tsa gore o dutse o iteng. Nako ke no sepela mo gaufi le wena, o tšho gore o betse mola ke ya go protector, ke le ka go lwa le bathakati gore ba se ka tsena ka mo lapeng. Ge manaba a etla ke le ka go bontšha gore bona go so, ge o spenda tšhelete bošaedi ke le ka go botša ka ena intuition gore o se ka senya tšhelete, o se ka reka ntowe ga o e hloke. So ke na le wena mo 24/7. A ke gana ga o mpone ka re ke tla jwale ka moya, mara wena o a tseba gore nna ke na le wena. Nagana rona ke tlo kwa bohloko jwang, ke tla mo ke go lwela, ke o fa di-blessings, ke le ka go guide mo le mo, ke le ka gore bophelo ba gago o tse go tseba gore ge go ena le dimpho tša semoya le ge o sena tšona, mogola wa di-guardian angels ke gore ba leke go tšhentšha ba leke go tšhentšha leloko le la rena. Mohlomong le tše dimpe tše diragetseng kwa morago ba leke go le tšhentšha gore leloko le sepele gabotse, and ya bane le gore ba kgwetša ba kgethile wena ka mo familing ka moka goba mo malokong ka moka a ile gore a sa phela, gore wena ebe wena e le gore wena o tlo ntšhang family yeke goba leloko leke ka gare ga di-curses tšela, ka gare ga di-bad luck tšela, ka ra dilo tšela tše dimpe goba mohlomongwe di-wrong decisions tšela mohlomongwe ba di dirileng kwa morago kua.
so ba rata gore wena o rectify di-mistakes tša bona and ba rata gore wena ebe wena o tla go dira dilo tše ebe wena o tla go šomela bona ka o dirang ka o rectify di-mistakes tšela ba leka go tla gore gane ka mo re leka go guida wena ga o bone nako tše ngwe bile o ka se bone because wena ga o ke phena ka gore bolele le bona so ke ntho o tlo kgwetše gore ka nako tše dingwe re tšholeta ola mola re checka mola re kgwetše gore badimo ba ngadile badimo ba sepetše re botšiša badimo molato ke nne sepela ga na taba le rena ga a bolele le rena so ga o na le dimpho tša semoya o make sure gore o bolele badimo ba gago every day gobane ba phela le wena ka mehla go sepela for go ya mošomong ba botse gore wena o ya kae wena wa sepela o ya mošomong o ba kgopele sepela le nna e be leeto le le botse o tla bona o tlo no tlhwaga botse ebile ga ona motho a ka tlhwang a go kgopišitše tšatši le wo mošomong wa gago ebile ga ona motho ebile a ka tlhwang a go nyaditše ka mmerekong a o tšeela fase go ya dišopong le gona ba go botsa gore ke sa ya kae a re sepeleng e be leeto le le botse o ka se be le bothata mo tseleng di-accident di ka se be gona because wena o protectile ke badimo ba gago ba na le wena le go fitlha o kgwetse o na le badimo ba le ba metsi ba le leng gore ge wena o le ka gare ga setšhaba se sentšhi o ba le ba ferekana ga ba nyako ba ka gara setšhaba se sentšhi ba lwala automatically and then ya ba ntho la gore go leng gona go le ka gara setšhaba se se sentšhi ntho la gore wena ebile o ka kgwetša ebile o feletša ebile o tšea le malwetse a batho ba le a o affecta ba bangwe ba tshwere ke ditlhogo o mongwe o na le high blood o mongwe o kwatile o mongwe o kwele bohloko wa kgwetša di-emotions tšela tša bona moka tsona di tla mo go wena so ge o bolela le bona dilo tšo ka moka tsona di ka se go aparela because badimo bao ba na le wena ka mehla go o sena dimpho tša semoya go lokile o ka no bolela le bona le ka ba once a week it's still fine goba ge o rata go bolela le bona everyday bolela le bona because batho ba ke part of your life nagana ka motswadi le gore sa la tlhokofala dirapeng o no ya gate fela mo ngwageng ka good friday fela go batho ba ya go tlina wena le wena kona o ya go tlina mara ga ona nako ya gore wena o le ka mo lapeng le o dulang ka mo go lona o fele gore e re ke kwatamekwa ke bolele le badimo ba ka go bolela le bona badimo ba le mma o ne o la sala tlhokofala le yena ke part ya badimo ba gago today o tla bjale ka motho e le gore wa go šireletša o tla bjale ka lengele le gore la go šireletša ebile le go tlišetša di-blessings ebile le go fa di-good ideas dipolane tša o di tšhelete gore tšhelete e tsene ka ra bophelo ba gago because ba tseba gore mo lefaseng ntle le tšhelete ga re selo ene ga ba nyaka go bona tlhophego go ka no ba bile le tlhophego kwa morago ga ane jela ba sa enyaka ba nyaka gore tlhophego e laideng e fele wena o swantse o change history ya leloko la geno o rectify di-mistake tša badimo ba gago gore o kgone go dira dilo tšewe ke ge fela o le wena o kgona go bolela le badimo ba gago o communicata le bona ya ba part ya maphelo a gago tsoga ka mehla o ba fe metsi bano ba ntšhe lenyora o ba fe snafe nagana badimo ba o fa mmereko wena ga ona nako e la gore o fele o re wa tsare keng ka nana ntse ke na cold drink goba ke nwa tee ya go ba le mmeleke ke a ipsina what about batho e le gore ba mphile di-blessings jake ke ba leboga ka eng kua tafolaneng yaka mola ke rapelang gona ba le ba seprofeto ke ba fa eng ke fela ke ba fa a glass of water na go le bona bano ba ipsine gore ba kgone go nkokeletša ga ba okeletša nna ga ba okeletše nna fela ba okeletša eng the coming generation leloko le le gore le sa yetla ba le okeletša ka mang through nna ba le okeletša ka nna so badimo ba nyaka communication ke thute go bolela le badimo ba gago bolela le bona gomme ba tla thaba o fele ba fa snafe sela sa bona bagokolo ba le ba rata snafe ba tla thaba kudu okay number 1 e fetile ke eno ya communication go bolela le badimo number 2 respect go ke tlhompha respect yourself go ke tlhompha badimo bao ba ka thaba kudu ge wena o ka ke tlhompha ba ka thaba kudu ge o ka ke tlhompha wena go le so o representa badimo ba gago o emetše bona badimo ba mo ba leng gona ga wena o dira dilo tše di botse ke tlhompha ba ke kgantšha ka wena mara go o dira dilo tša o se be gabotse o sa ke tlhomphi badimo ba nyama o ba swabiša ge badimo ba bangwe ba reta bana ba bona ditlogo le khukhu tša bona ba gago ba no phutha matsogo kua ba tlhonama ba tšhaba le gore gape rena o la kwa rena ka baka la gore ba swabiša ke dilo tše o di dirago so go ra go botlhokwa gore re ke tlhomphe re le batho go ke tlhompha le batho ba tla thoma go go tlhompha mara go sa ke tlhomphe le bona ba ka se go tlhomphe re ke tlhompha ka tsela mang ka mokgwa re phelang ka gona ka mokgwa re phelang ka gona
go ka kgotse le gore go phela go na le tse di dirago dilo tse le gore ga se dilo tse di botse, dilo tse le gore mohlomongwe di ka sepišana le eng e re ke nyake di-examples moo. Okay, it's fine go nwa jwala, a ke na taba le problem le go nwa jwala, a ke na taba le go nwa jwala, motho go tša enwa jwala enwa kudu, it's fine, akere a gona bothata. Sa bohlokwa gore na ge motho a nwele yena behavior ya gage ke jwang, ga a nwele ga a tlo roga batho na, ga a nwele ga a be le dintwa na, ene ga a nwele lela gore o kgotse ebile a gogoba mo pateng a pela le go sepela batho ba tla ba mo kuka ka mo le ka mo kina. Ge o na le bothata bo boso ke šetše ke dirile video ke bolela ka shaksena ke dirile ka mona ke tla e checka ke bolela ka bothata ba go nwa jwala kudu gore na go bona o na le bothata bo boso o ka leka o dira eng ke tla e checka ge e le gore a se ke dire ke tla le direla yona e sekgale. And then ke example ya mathomo. Example ya bobedi o tlo ke hlompha o se ka kgotse le gore ge le gore o ka re ga di-relationship wena o move from one relationship to another, mamotlha o phela le mokete go sasa o phela le mokete o ba ebile o phela le batho ba bantši ka nako e tee. Ge ke bolela ka relationship ke bolela ka boyfriend girlfriend relationship, goba o kgotse o ka re ga lenyalo wena o na le eng di-extra marital affairs tše dintšhi ka kuo, o na le dinyatsi tše dintšhi ka kuo, ke nto ngwe ya o se ke hlompe. O tlo tseba gore ka mehla o kopana le batho bale energy ya bona ye batlang go yona mo go wena ka yona energy o ga se energy e botse. Ka nako tšeno kopana le batho le gore ga se batho le bao ke cleanser total, motho wana kgona tša bo 10 years a sa ye ngakeng goba moprofeteng go ya go ke cleanser mo mmeleng wa gage, motho wana no dula fela ga ana taba. So nagana ka motho o mosona energy tša gae tša tlang ka tšona ke tše dintšhi jwa negative energy tša o tlalang ka tšona ke tše dintšhi jwa. So ka nako ngwe tlo kgotse le gore o feletša o ba le malwetši a ile gore a o tsebe gore na bolwetši bo ke tšo botšea kae, goba ebile o ba le di-bad luck because energy tšeo tše di-negative di tliša madimabe ka raphelo ba gago, go thoma go ba le dintwa ka gae ga lesakwana e leng e le yona energy enela wena o tlileng ka yona. Tšhelete e thoma go phatlalala e phatlalatša keng ke energy ele wena o tlileng le yona ka yona o tšo e tšago moketekete. So badimo ga ba nyake motho wa o sepela wa o tsena ka mo a tšwa ka ra relationship tša go fela ka nako tša go se fele tše dintšintši ka nako e tee, ka gore go dira se wena ka bosone dira o šilafatša badimo ba gago, o ba šilafatša ba tla palela ko o tla go wena ka baka la gore wena o šilafetše. Ke ya bobedi ke yona respect. Sa motho ke hlompha go le batho ba bangwe ba kgone go go hlompha ga ba go lebelela ba o lebelela ka leihlo la hlompho, o ka ba o nyetšwe o ka ba o se o nyalwe, o ka ba o tlhokofaletšwe ke molekane wa gago. So le go ka kgotse le gore wena o mo e le gore a o kgone o kry-a lenyalo o se ka nana batho ba ka se o tlhomphe ka la gore wena ga o na lenyalo wena o se o nyalwe no, ene go se nyalwe ga se sebe, mohlomong ke se le gore wena ba go abetše sona goba go na le batho ba le ba bile responsible gore wena o se ka ba tsoga wa nyalwa. So go bohlokwa gore wena o ke tshwara jwang le go ka se be ka ra lenyalo ga se mathomo ebile a se mafelelo a lefase. Ke tseba batho ba bantši ba ile gore ga se ba nyalwe total, o kgotse motho ile mosadi ga se a se a nyalwe mara a kgona go dira dilo tše di botse ka raphelo ba gage, a ena le banana ba gage. It doesn't matter gore na bana ba le bopapa bona o mongwe le mongwe na le papage yeo ga e nyake rena, wena bana ba we o kitiretše bona gore ba kgone go dira ba kgone gore go godiša sefane sa geno sefane sa badimo ba gago ba godiše leloko le la badimo ba gago. Bana ba we ka nna matšatši go tšofala ba tla ba o tlhokomela, ba bangwe mohlomong ka ne ba o sobelella ke ba le bana but it's still fine. Wena tšohle di be go modimo ke yena a tsebago, di be go badimo ba gago ke bona ba tsebago. Ka nako ye nngwe e sa tlong go tla ka bophelo bo bongwe bo le gore tata o tlo bo phela ba tla ba gona bana, mohlomong ye ke a test ba nyaka go bona tumelo ya gore na ke kakang. So nto ngwe le ngwe na le nako ya yona ene ke potše gore well nka no ba ke sena bana ba ile gore ba tšwa mo mmeleng wa ka ke kgonne go ba tliša mo lefaseng ka baka la gore ga se ke be le lucky anyway goba ga se ke fiwe monyetla o wa gore ke be le bana. Mare ke potše gore bana ba bangwe ba sepela mo strateng ke bana ba ka le bona, bana ba bagwera ba ka ke bana ba ka, bana ba gešo ke bana ba ka. Okay, ke number
2 respect yourself akere. So ke ile ntela no go bontšha gore kore ga ke be ke thoma ke tsentšha tša manyalo ke tsentšha tša bana ke no ba ntšhela gore ka gore ka nako tše dingwe batho bangwe ba bona motho a se a nyalwe ba na le ntho la go mo tšea fase ba mo tšeela fase ba mo gegeya because ena a sa nyalwe go ba tlhokofaletše ke monna ba o tšea ka mokgomo ba o tšeela fase akere kore ke nyako no bontšha gore a se taba tša gore a se gore go se o nyalwa a o na seriti o na le sona nto kgolo gore na wena o ke tshwara jwang o se ke wa re okay nna ga se ke nyalwe then gore a re ke tla no ba moitshwara tlhepi no ga e nyakege ntho batho ba ka se go tlhomphe go dira seo make sure gore batho ba go tlhomphe ge batho ba go tlhompha o ke tshwara gabotse o ke tlhompha le batho ba go tlhompha then o dirang le badimo le ba ka bose bona o ba apeša tlhompho ba thaba ba ke kgantšha ka wena. Okay, number 3, be clean. O be skono le mo o dulang gona go be skono le mo o berekelang gona go be skono. Badimo ba rena ba rata clean ba rata bo clean go tsoga wa tseba gore okay ke tsena mmerekong ka nako e solso ke tla tsoga ka re mpetenyana ka sepitinyana mola ka kgona ke tlhapa ka ke timela mmerekong go sasa okay thapama go ba mmerekong wa tseba gore okay ke tla no make sure bošego re before re robala re tlhatso dijana re phuthe ka montlo ka re fro nako e la o phuthe ya o tlina e ka se be gona go ba ile gore ga bana batho ba go ba thuša ka magae go ile gore ga a bereke wa tseba gore okay go sele e re ke direng ke bulile metsi ke tlhape goba ge o ka kgotsa gore ko thoma pele ka o kolomaka ko fetša lata mare ke se ke ka ya ka mapaeng ke se ke tlhape badimo ga ba nyake matšhile o ka kgotsa gore o ba le ntho la go robala o se o tlhape the whole day o senkwane o tlhapa o lebelele toro tša gona toro tša ne ba tša di-nightmares toro tša go se tsebalege toro tša go se re selo toro tša go se nyakege wena ka boswena o ka la gore o na le matšhila mo mmeleng wa gago dithitho tšela o robetšeng ka tšona maabane wa ba tlhwa ka tšona ebile o sa e robelape ka tšona ke di-negative energy le tšowe re kepiletša di-negative energy ka ra maphelo a rena di-entities e ke bolela ka di-entities ke bolela ka lo tša tshwana le di-entities ke tše dintši di a fapana ke tlatla ke dira video ka di-entities mara ye nngwe e le gore le ka e tseba ke dintho tsa le madimoni demons di wela under di-entities di gona dilo tšela di a phela di gona dipoko go ya ka nna se di-entities because spoko motho o re motšare ke spoko le ka ilo lentši le wa ke le rate spoko ke motho le gore o ba phela go tshwana le nna le wena and then a tlhokofala ga se no tlhokofala moya ole wa se kgone o ya into the light wa kgotša e le moya ole e leng gore ke moya ole wa o tlaišega ka nako nngwe a ka no se kgone o bua ka mo gae that's why re ka se tsebe gore wa poka motho le a sa robala gabotse but go ka kgotša nako tšongwe a e ba le go bua a tshwenya goba a re gana mola tlhokofaletšeng gona a e ba le go tshwenya batho ba mmona then ke mo le re tlo gore o na le spoko mola so a ke le rate lebitso leke because le nna one day ke tlo tlhokofale nna ke nyako bona batho ba mpitša re ke nna spoko le gateng a ke le rate a ke nyako bolela maaka mara yaanong ke ka mokgole ke rileng ba nyaka gore ra ba rapelela batho ba le then ba kgona go robala gabotse motho wa no tlhokofaletše kwa pateng kwa bolele accident motho a tlhokofala re no feta ra sepela re motho tlhokofetse ra le sa go eso ga re nagane gore batho ba gabo le bona ba se nagane gore ba santse ba tše moya wa gage ba o tloše kwa ba o buše ka gae gore motho le ba ya go boloka a tsebe gore yena o tlhokofetse ga ba sa dire seo motho le o feletša a dirang a tshwenya kwa pateng yena ka mehla ka nako e nna tlhokofetse kana motho la o ba gona o ba bošego o ba gona motho la di-accident di a tlhaga batho ba mmona batho ba loser control ya dikoloi batho ba kry-a di-accident motho la ga a dira so ga a dire ka bomo ebile ga a rate go bolaya batho ba bangwe and the more a dirang so go gare o bolaya batho ba bangwe then e feletša ba poleke ya dipoko tše dintši batho ba le ga ba rate go bolaya batho ga ba e dire on purpose ntho le ba e dirang ba nyaka thušo ga ba kgone go bolela ba ka se kgone go tla ka batla ba re tšhikintšha ba re e shape nna ke nyaka thušo ga ba nyake go re tšhoša and ebile batho ba le botsebotse ga ba nyake go boniwa that is why go tšele gore batho ba di-paranormal investigators ge ba tše ba yana mola go na nako e le gore go šomišwa di-camera goba di-camera tše ba di tshwara go tšele gore ba di fitlhile because ntho e le once fela bona camera tšela di a kwata and then di fetse di a attacka batho bale ba tša thoma go mova dilo e ka tla ya go gama e ka tla ya go dirang ya go diraeng so ke ntho nngwe e le gore ke rata go le botsa gore di-negative energy then di tla go rena easy ge re sa ke kolomake mo re dulang gona
ra se kolomake le mebele ya rena ra se tlhweke a se gore ke sethaga ka nako nngwe o tla ka wa kgotse le gore le mokgothase ke fiele ka gore ke be ke le busy ka 1 2 3 ka nako nngwe o tla ka ga ya kgotse le gore ke paletse ko duster mare ka snape ya banto le gore o tla e kry every day tšengwe ke tla dira kua tšeng ka tshwara kwa then ka mokgwa le gore re kgona go tlhwekiša dintlo tša rena ka gona so badimo ba banya ka gore o be clean o seke wa robala o se o tlhape number 4 believe in yourself o ke tshepe badimo ba gago ka nako ya bona kgale ba ke tshepa so ge wena o sa ke tshepe go ra goreng go ra gore wena ga o tshepe badimo ba gago and ebile wena o dirang o dira gore badimo ba ke nyatše because badimo ke batho bao ba le maatla badimo ge o ka ba kgopela tšo ba kgopelang tšona ba ka o fa tšona ge o ka ba kgopela tšhelete ba tla o fa yona ge o ka ba kgopela wa re badimo baka la mpona ke a bereka ke nyaka go reka koloi nka sepele mo lefaseng le ke se ke namele koloi badimo ba tla o direla mohlolo o tla bona o kry-ile increasenyana ka mmereko ba salary adjustment wa e reka koloi ele le ge le gore ba re a o qualify wa bona o tsena kana ka mola ba rekišang dikoloi ba botša ba raga wena wa qualify kgetha o nyaka efeng wa ke thekela koloi ya gago o nyaka go aga motse o kry-ile stene o sa beile mokhukhhunyana mola o wa kgopela badimo baka ke a kgopela motse ke agele bana ba tla o direla mohlolo tšhelete e tla ba gona o tla o aga motsola le wena ba se tshepa mola o feditše le batho ba se tshepa gore o no ya banna dilo di a diragala ge o tshepa badimo ba gago a gona nto o tla e tlhoka mo lefaseng ga ego le ge mana ba ka nekongwe ba ka raa o feletšwe ga a sana style a gona nto a ka go e dira mare ka thapelo wa rapela wa bola le modimo wa bola le manyolo a gago wa bola le badimo ba gago ke a go botša o tlo ba le yona ntlo yeo o tlo iaga ene e botse ba se tshepe ke se le gore badimo ba tla ba o file sona okay number 5 humble yourself o be le boikokobetšo ngwana badimo wa ikokobetša ngwana wa badimo ga ana boikgogomošo ngwana wa badimo ga a nyenye batho ba bangwe ngwana wa badimo ga a tšeele batho ba bangwe fase wa ikokobetša pele ga modimo wa ikokobetša pele ga badimo ba gago le manyelwe a gago wa ikokobetša le mo bathong ba o phelang le bona o tla bona le bona ba tla go fa respect ene go ke kokobetša o dirang le wena o ke lakaletša mahlatse le matlhogono le tše botse di a tla ka ra ga bophelo ke tlhela ke botša batho ke re like o swetse o kopane le motho le o na le spiritual gift o na le dimpho tša semoya a ka ba thwasitše a ka ba se a thwase o seke wa ba le tsela ele ya go nyatša mothola ka re ka nako e ntšhi go nyatša mothola ebile o nyatša le badimo ba mothola ke gopola wena motho mongwe a nyaka consultation a mpotša gore ke sa tlo mmotša dilo tša nnete na ke ntho ya boletšeng a re gape ke tšwa poleke tše dintšhi ba tšama ba mpotša maaka goba ke tšwa poleke tše dintšhi ba paletše ko nthušane ke tšamile ke patela ke lositše tšhelete mole wena o tla kgona na ba le ba paletše wena o tla kgona na ke le ke mo fetola ka mmotša gore ge o le wena motho o seke wa nyatša badimo ba motho mongwe already wena o ra re ka mokgotse tšo bolela ka ona ra re wena o šetse o nyaditše badimo ba batho ba le ba ile gore ba o thušitše nka se bona ba o thušitše ka nnete na goba nka se bona ka mokgono ba o boditše dinnete na ka re wena o swetse o concludile ka gore batho ba la se ba o botše dinnete ba go jile tšhelete tša gago mara wa kgwetše le gore batho bale ba o thušitše ka nnete mara wena kwana o dirile di-mistake go se no tloga go bona lebelela metsamayo ya gago gore na wena go tloga go bona o dirileng wa dirang dilo tša di se ka ba tša sepela gabotse wena kwana ba o dirile mistake somewhere dilo tšela tša se phethagale ka mokgola di be santse ba di berekile ka gona dilo pheko tše ba o thušitšeng ka tšona that is why wena thulo o tla bona o ka re batho ba o jetše ditšhelete ya bane ga se batho bale bothata ke wena ene o sa tlo no tšama o sepela ka gore wena ga o tse bona bothata ba o keng ntho o e dirileng ya phošo gore o e rectify o tlo no tšama o sepela o tlo no tšama o re banja ditšhelete o ka se tsebile o kry-ile khutšo ene ebile o ka se le o kry-ile thušo so go botlhokwa gore go le motho ke tsebelele pele o ka šupa motho mo ka monwane wa re mokete o ntirile so ke tsebelele pele wena ka bose wena gore wena ke eng ntho o e dirilego ke tsebelele pele and then o kgone go rectifya
di-mistakes tša gago. Okay, number 6, show love. Bontšha lerato. Bontšha lerato. Bontšha lerato go batho ba bangwe. Bontšha lerato go batho ba bangwe. Gomme le bona ba tla go bontšha lerato. Ene pele o bontšha batho ba bangwe lerato, ke pontšhe pele wena. Ke thate pele. Ke thate pele before o ka tla ba kgona go rata motho o mongwe. A ke re o be selfish. Ke ra gore o ke thate pele. O ska kgotse gore wena o ba motho e le gore o pela o lebala o ke dira dilo tse di botse. Ka mehla o phela o naganne batho ba bangwe, o thuša batho ba bangwe, mara mo le gore wena o pala ke ke thuša. Kudu batho ba star sign sa Pisces. Batho ba le ba belegile under the star sign of Pisces ba ka mokgonowe. Motho wa ona pala tshwere the last 100 rand. Bana ba sena borotho kua. Mara go tswelele motho a tle a re wa mpona gape nna tša ka šitše ke kgopela thušo 1 2 3 4 5. Batho ba di-Pisces ka mokgolo bana pele tše di botse ka gona, ba na le kwele botlhoko ka gona. A ka tša tšhelete ene la mafelo 100 rand la mafelo a ka lebala immediately ka speed gore kana bana ba ka bana borotho. A tša 100 rand a fa motho la re motho la a yo phetha tša diphetha. Go sa tsoga a tshwere a beile seatla seledung a iputša re ko bereka jwang ka mokgonong. Ke ka mokgwa ba leng ka gona. Ke batho gore ba na le botho bo bontši ba too humble. Ke ka mokgwa ba leng ka gona, ba na le kwele bohloko. So ge o tseba gore ka mokgonowe badimo ba ka thabela gore wena o ke thate pele o thuša the other person. Ke check wena gore na o ga botse pele na. O se ke wa thuša motho la o sa wena wa tsoga o lla. Ka nako ngwe motho o tla go wena ebile a lla a ketetša a pretender a sena bothata a no nyaka tšhelete just a nyaka go šomišitša dilo tša se be bohlokwa. Wena o tša tšhelete ya go reka dilo tša bohlokwa ka mo gae wa mofa motho la ebile tšhelete ya mebile o nwa jwala ka yona. Wena go sasa bana ga bana borotho, wena o bolaiša bana ba go tlala o bo re thuša motho mongwe, motho e le gore ebile o ba sa nyake thušo ya nnete, o ba no nyaka go no ke thekela jwala goba go no ba le something ka morabeng. So go bohlokwa gore o ke thate pele o kgone o bontšha batho ba bangwe lerato. O ka kgona o ka ke thata pele o tlo kgona go bontšha batho ba bangwe lerato, mara ge wena o ka pala ko ke thata o tlo ba bontšha lerato jwang? O tlo ba bontšha lerato jwang wena o pala ko ke thata pele? Ke a le leboga. Ke dintlha tše 6 tše ke bego ke le tshwaretše tšona letšatši na le kgono. Ge o ka tla go ba le tše dingwe ge nako e ntše ya tla dira part 2 ya yona video yeke. Ke a le leboga. Thokoza. I am a king, I'm not a slave. I am a king, I'm not a slave.